Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, дьэ, бүгүн чэппиэр күнүс 2 чаас, ол аата эһиги Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания күөх экраныгар уонна Тэтим Саха радиотыгар Time Out спортивнай биэриини көрө-истэ олороҕут доҕоттор. Микрофоҥҥа үгэс быһыытынан Ньукулай Бэстиинэп уонна миэхэ үллүбэ көмөлөөхтөр режиссердар Марина Новгородова уонна Михаил Эверстов. Дьэ, доҕоттор, бүгүн биһиги студиябытыгар убаастабыллаах көҥүл тустууга СССР хапсаҕайга Саха АССР спортарын маастара, көҥүл тустууга бэтэрээннэргэ аан дойду чемпиона 1994 сыллаах СССР тыатын сирин спортсменнарын түһүлгэтин призера, Саха сирин түөрт төгүллээх чемпиона, хапсаҕайга 1978 сыллаах абсолютнай чемпион, Манчаары оонньууларын кыайыылааҕа, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ доҕоттор. Норуоттар икки кылаастаах судьуйа, педагогическай наука кандидата Дмитрий Петрович Коркин аатынан Саха Республикатын физическэй культураҕа уонна спорка эйгэтин судаарыстыбаннай бириэмийэтин лауреата, Уус Алдан уонна Чэриктэй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо билигин даҕаны Бүөһүн үһүс санаан көрүн, бүөһүн үһүс сылын саха тустуута сайдарыгар үлэлэһэ сылдьар республикатааҕы спорка бэлэмнэнии киинин тренерэ убаастабыллаах Николай Николаевич Рожин кэлэн олорор. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха, Николай Николаевич бастан туран бу аҕыйах хонуктааҕыта 75 сааскын бэлэтээбитин, онон үбүлүөйгүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Махтал. Аха. Дьэ, кэпсэтиибитин саҕалыахха. Кэпсэтиибит олус элбэх, Николай Николаевич. Дьэ, эйигин бары дьэ, тренер быһыытынан билэбит. Олус уһундук үллээтин, этэргэ дылы, олох эдэр эрдэххиттэн, сүрбөйү сааскыттан тохтолоох үлэлии сылдьаҕын, дьэ. Кыргыттарга да үлэлээбитин, уолаттары олимпиадаҕа даҕаны бэлэмнээбитин, дьэ, аны билигин эдэр оҕолорго да үлэлии сылдьаҕын. Ону барытын биһиги үчүгэй баҕайытык сааһылаан кэпсиэхпит. Дьэ, бэйэн төрүттэргин, ханна төрөөбүккүнүй, дьэ, ол туһунан кэпсиэххэ. Мин 1949 сыллаахха Чэриктэй нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Уус Алдан оройуонугар. Онтон оскуолаҕа 57 сыллаахха киирбитим. Уонна хаскытай 68 сыллаах 1968 сыллаахха Дүпсүн орто оскуолатын бүтэрбитим. Уонна Хабаровскайга физкультурнай институкка киирбитим. Ол уже сыл. Уонна 1972 сыллаахха бүтэрэн бүтэрбитим. Манна всесоюзный турнир буолбута Дьокуускайга. Онно иккис место буолбутум. Фомиченко диэн Ленинград киһитигэр кыйтараммын. Ити хаҕана хас киилэҕэ тустаҕыный? Ити эһэттэн түөккэ тустубутум. Эттон түөккэ диэ. Онно манна Саха сиринээҕи хаастаах маастардары кыйталаабытым. Онтон Дмитрий Петрович Коркин Чурапчыга кэлэн үллэстибит. Бе ыҥыран ылар дии. Ол ата эн олох этэргэ ылы улахан киһи буолан бараҥҥын дьэ Коркиҥҥа кэлэҕин. Улахан киһи буолан. Кыра дьарыктамматах буоллаҕын. Дьарыктамматах. Вот. Онно кэлэммин оттон үлэлээбитим, дьарыктаммытым. Өссө дополнительно аллара икки группалаах этим. Ити итиннээн хас 23 саастааххын? 23 саастаах. 23 саастаах дьону Коркиҥҥа кэлэҕин. Дьэ Коркин хайдах киһи эбитий? Уонна уопсана хайдах үллээтигити? Эн былнаан этэргэ эмиэ даҕаны бииргэ үлэлиир коллегаҥ уонна учууталым буолар бу. Тоҕо диэтэр эйигин халгыы эмиэ дьарыктаабыта. Ол кэнниттэн эмиэ эмиэ улахан көрдөрүүлэри ситиспитин. Мин улаханнык убастыыр киһим просто этинэн-хаанынан тустууга бэриниилээх. Уонна олох үрдээх үчүгэйдик тустууну ырытар. Уонна Наадалаах техническэй действиелары эҥин эрдэттэн бу маннык барыахтаах туран эрэн дуу хайдах дуу диэн балаһыанньалары маннык киһиэхэ кэпсээччи. Күһүн саас иҥин халтархай буоллаҕына дьиэтигэр дылы аргыстаһааччыбын. Мииттэ тутуһар уонна аргыйа кэпсэтэ-кэпсэтэ барааччыбыт. Ол тиийэн баран оттон дьиэтигэр Кириллиһигэр тиийдээн чабар диэччи. Ол эрэнэр буолан эйигин. хайыр була ижи барар. Онно мен элбэх киһиттэн истибитим бу холобура Дмитрий Петрович эйигин мээнэҕэ ыҥырбатах диэн туох баар этигэ билиитин барытын эйиэхэ хаалларан барбыт диэн. Онон буллаҕына хайдах эрэ оннук билигин эргиллэн көрдөххө оннук санаа үөскүүр да холобура. Эйиэхэ тугу тугу үөрэтэр этэй? Оттон мин киниттэн букатын элбэх ыллам диэбитим. Букатын элбэх ылабын. Ол гынан баран барытын ылар диэн нереально. Кини билиитэ дириҥ уонна элбэх направлениены үлэлээбит киһи. Оттон туох диэх относительно оччолорго тустар эрдэхпин эҥин буолла. Бэйэбэр сыһыаннаах курдук өттүн уонна хайда уопсайынан главный стартаргын хайда бэлэмнэнэрин бэлэмнии сатыырын буолна элбаллам диэт. Тоҕо диэтэрки мин ахсыс тохсус кылааска үөрэнэ кэлбит оҕо буотах буллам дии. Оннук буллаа дии. Өйгүн тутан институту бүтэрэн кэлбит киһигин. Оннук. Я Николай Николаевич, олус элбэх спортсмены кытта үллэстин. Холобура, ити 53 сыл, эттэххэ дөбөҥө, 53 сыл үлэлиирдин бу эйгэҕэ дии. Билин ааттатылыым, холобура, эн Чурапчыга үллээбитин Уус Алдаҥҥа, очотооҕу СГУ-га, дии Саха государственнай университетыгар өр сыл үллээбитин, Нерюнгрига, аны ШБСМ-ҥа уруккута дии Олимпийскай эрэл училищетыгар өр сылларга үллээбитин уонна бу Герман Андрей Христофоровтар эн иитиллээччилэрин Иннокентий Сыроватскай, Яков Сыроватскай, Сергей Пестряков, Герман Контоев аан дойду чемпиона, Артур Федоров Олимпиада кыттыылааҕа, Алексей Варламов аан дойду кубогын призера, Андрей Яковлев аан дойду кубогын хаһаайына диye бу эмиэ биир аан дойду эдэрдэргэ чемпиона, Россия чемпиона Екатерина Мельникова, Европа кыайыылааҕа Анастасия Табаева, бу Анастасия Шавлинская эмиэ Россия элбэх төгүллээх призера, Европа чемпиона Владимир Егоров, аны быйылгы Россия буруолуһуйдьар призера Виктор Яковлев. Инни курдук олус элбэх ааттаах дьоннору кытта үлэлээтин. Дьэ, бастакы үллэспит уолаттаргын кытта бастакы үлэлээбит сылларгын ахтан санаан ааһыахха. Мен бастаан ол Чурапчыга үлэлээтам диир. Дьарыктанабын уонна үлэлии дьибин. Аллара икки группалаатым Чурапчыга бэйэтигэр. Онно биир холобур киэн туттар киһим набордан бэһис кылааска набордан ылбыт уолум Кирилл Захаров билигин бэйэтэ учитель учителей. Чурапчы. Юниордарга союз чемпиона буола сылдьыбыта. Кими кыайа сылдьыбыта. Алгыы. Вараевы кыайа сылдьыбыта. Ээ, Адлан Адлан Вараевы дии аатырбыт. Олимпиада призер. Вот. Итинник онтон кэргэним куоракка үөрэнэ сылдьар этэ. Онтон кини беременнай буолан оҕолоноору гыммыттар. 2003 сыл бүтэһигэр куоракка киирбитим. Оттон куоракка киирэн бараммын син биир дьарыктана сылдьыбытым. Уонна дьарыктыыр этим онно туохха. Тоҕо тоҕо үнүстүө? Тоҕо үнүс ботах. Хас сыллаахха дигин? 73 сыллаах. 73 а 2003 диэтин аха 73 сыллаах. Вот онно сылдьан то Онно сылдьаммын бастаан 2000 ээ наар 2000 диибин. 1990 74 сыллаахха бастаан республиканы кыайбытым. Вот. Көҥүл тустууга дии? Көҥүл тустууга Томпоҕо Хаандыгаа буолбут күрэхтэһиигэ. Ээ. Вот. Ол кэнниттэн Элбэхтэ биир сэттэтэ аҕыстааҥҥын бастыам этэ араската. Команда туһугар ыйааммын үөһэ таһааран биллиилээх тустууктарга Захар Чукровка иккитэ кимиэхэ Киселев Сашаҕа эмиэ хотторо сылдьыбытым. Вот. Итинник иккис миэстэ буолталаабытым. Короче, республикаҕа түөттэ бастаабытым, алтата иккис миэстэ буолбутум, иккитэ үһүс миэстэ буолбутум. Абыта идди. 12-те миэстэлэспиккин дии олох. Олох үчүгэй көрдөрүү буоллаҕа дии. Сөп. Онтон холобура куоракка кэлэн баран дьэ куоракка кэлэн баран Дьокуускай куоракка кэлэн баран дьэ кимнээҕит да алтыһаҥын үлэлээтин уонна ханнык уолаттары таһаардын? Дьокуускай куоракка практически таһаарбатаҕым, өр буолбатаҕым. Икки тыһын ээ тыһыынча 975 сыллаахха уже Курбуһахха Уус Алдаҥҥа тахсыбыт. Мен вообще Дьокуускай куоракка үлэлииргэ сложно это холобур ааттаах тренердэр бааллар кырдьаҕастар олору кытта кэйэн маннык место мындьаспаппын место аҕыйах ол иһин буоллаҕына дэриэбинэҕэ Уус Алданнар Наум Ермолаев диэн тустуук тренер киһи өлөн хаалбытыгар тренер уһуох хааллыбыт исписэлииһэ уһуох хааллыбыт дойдугар кэл диэбиттэригэр тахсаабытым Уус Алдаҥҥа онно тахсан бараммын это ити ити эн ааттатылаабыт уолаттаргын бэлэмнээбитим. Биир-биирдиэ. Курбахха үлэлээбит сылбыт сылларбар ити Андрей Христофоров убайынаан Германныын Бурнашов Кеша Окоемов Ганя Ларионов Алеша бес спорт маастарын бэлэмнээбитим. Холобура, эдэр тренергэ дии, холобура, эн хүрбэттэн эрэ тахса хаастаах буллаан. Онно хаамы очолорго хаамы ыарахан туга сүбүкүнүй? Организацията. Холобура, очолорго улууһунан Уус Алдаҥҥа улуус иһигэр алдьархайдаах улахан күрэхтэһиилэр буолаллар этэ. Хас биирдии совхоз туспа командалары туруорар, хас биирдии нэһилиэк туспа командалары туруорар игин диэн. Оны мен ол Курбаха кэлэн баран Курбаах нэһилиэгиттэн команда туруораммын Лена совхозка күрэхтэһиэхтээхпин. Онно Полнай команданы хомуйар олус ыарахан. Онно дьэ бу киһини кытта кэпсэтэҕин, ити киһини кытта кэпсэтэҕин сорохтор от отум суох от от биэрэр буоллаххытына дииллэр. Ону ону барытын тиийэн управляющай кытта кэпсэтэн договорись гынан массыына бензин суох буолар. Хороор массыына дьанаа буолар. Ону дьэ барытын хайааҥҥын Дьон бөҕөнү түмэн-түмэн бараҥҥын дьиэбэр тиийбитим кэргэним барахсан хайыыр олох хаалларан иһэн бараҥҥын баран эрэҕин эмиэ икки кыһыл оҕолоох это биир сылы ыһыллатылааҕылар оҕолоох онно өссө үлэлии сылдьар онно Атын дьоҥҥо кыһаллаһа дьаҕан дии. Аны буоллаҕына токуйдубун аны хебилиин бу ол күрэхтэһиигэ барбатахпына бу дьоннору иккистээн хаһан да хомуйбаппын. Оннук буолла. Олох бесполезно. Ол иһин эмээхиним эппитин үрдүнэн ытаппытынан тахсан бараала. Ол ыарахан буолааччы. Оннук буоллаҕа дии. Олох этэргэ идея туһугар олордоҕун дии. Ол иһин кэргэммэр улаханнык махтанабын. Кини все, что я делал, барыта кини көмөтүнэн. Нар этэргэ тренер диэн этэргэ спортсменнарга иккис аҕа буллаа дии. Эн хуох болар булаан. Нар нар күрэхтэһии аян дии сбордар ол иһин дьиэҕэр биирдэ эмэ көстөҕүн була. Аны булан дэриэбинэҕэ олорор киһиэхэ этэргэ мууһа, маһа дии барыта үлэ түбүк элбэх була. Сөп. Онтон ити олус интэриэһинэй холобура хамнаскыт хайдах этэ? Билиҥҥи тренердэр үксүлэрэ дэриэбинэҕэ барбаттара диэн хамнас кыра дииллэр. Һэ? Хамнаспыт кыра, ол иһин холобур оҕолорбутун дьиэ кэргэммин көрөрбөр олус уустук дииллэр. Онтон оччолорго хайдах этэй? Хамнас син биир кырата. Син биир кырата дии. Син биир кырата. Ол гынан баран хамнастаах киһи диэн дэриэбинэ почти олох аҕыйах буолар этэ. Улуустарга. Холобур ити туохха райсоветка, оннука оннука райкомҥа үлэлиир дьоннор бары хамнастаах буолуохтара. Онтон ити ЖКХ оннун маннык өттүгэр бааллар эмиэ. Уонна уопсай маасса нэһилиэнньэ олох кып-кыракый хамнастаах буолуо. Оччотооҕунан хас соккубайылары тигини холобура ыйга? Мин бастаан тренердии киирэн бараммын 120 хоккубайы 120 хоккубай дии. Хамнастаатым. Сөп. Онтон ти куоракка кэлбит холобура туох СГУга кэлбитин дии үлэлии. Итини кэпсиэххэ. Ол Уус Алдантан бүтэн бараммын кэлбитим. Оото Уус Алдаҥҥа хас сыл үлэлээтин? Уус Алдаҥҥа эмиэ 10 сыл үлэлээтим. Эмиэ 10 сыл. Оо, уһундук үлэлээбиккин дии. Курбаахха 4 сыл үлэлээбитим, онтон Бороҕоҥҥо киирэммин 6 сыл үлэлээтим. Уонна холобура ким игин ыҥырбытай СГУга уонна ити кэлбит остуоруйаҕын? Ол буоллаҕына туох Сылысымҥа үлэлиир бастаан. Онтон буоллаҕына залбытыгар манна баппакка биир эрэ заллаахпыт. Училищелар буоллаҕына онно тугу залы основном училищеларга биэрээстилэр. Онтон бэйэбит булунаммыт зал булунуохпутун наада курдук буолла. Онон ити туохха Ленин проспегын анараа төбөтө Ленина хас два диэн хас туох пединститут туга барбатта. Билэбин. Бар бар. Үөрэнэр учреждениета. Ол онно иккис этээскэ зал бар. Ол ону Анатолий Николаевич Алексеев ону биэрбитэ. Ону ыламмыт биһи душтаан хайаан иҥнэн короче кэпсэтии бөҕөнү ыытан Онно үлэлээбиппит. Үчүгэй баҕайытык үлэлээн истэхпитинэ, онно эмиэ интрига интрига баҕата. Таҥаспытыгар үөһэттэн ууну тэстигит иҥин диэннэр. Аллара өттө вешалка эбит. Онтон тиийэммит Анатолий Николаевич эмиэ кэпсэтэммит аны туохха главнай корпуска ГУКка ити үөһэ этээскэ туох барбат, улахан зал барбат. Оннук баара. Ол онно хас үс үс көбүөрү тэлгэтэн баран үлэлээбиппит. Оччоло оччотооҕу ханнык тренердэр кытта үлэлиигиний? Баала Бүтүрүүс Увараптын постоянно постоянно үлэлии дебита. Миша Протопова баара. Там Миша там кэлэр барар кайыр этэ. Уонна эдэр тренердэр бааллар этэ. Ким холобура. Ол уже кылгас-кылгас үлэлиилле бараллар. Дьэ онно ити ити кэмнэргэ күүскүрлээбиккит олох. Күүскүрлээбит. Олох күүскүрлээбит. Тоҕону сылларга дьэ олох этэргэ Олимпиада кытта тиийбик аан дойду чемпионун да таһарбыккыт дии. Ити кэмнэри ахтан санаан аһыахха Ити кистэлэҥи туохха хатарый? Кистэлэҥэ диэн оҕолору босхо ыыппакка эрэ короче тохтобула суох беспрерывнай тренировкалар холобур сылы быһа сайыны быһа кыһыны быһа күһүнү быһа сааһы быһа уонна үөрэтии Василий Петрович буолла дьэ ол өттүгэр буоллаҕына ынырык туох билиилээх киһи кини Ардьаха үчүгэйдик туох маннык ханнык күрэхтэһииттэн ханнык күрэхтэһиигэ ханнык сборга илдьиэхтаахпытын ынырык үчүгэйдик аттарар. Онтон онно түбэһиннэриммит туох оҥорбуппут программа курдук оҥороммут. Уже основной күрэхтэһиилэр второстепенный вспомогательный күрэхтэһиилэр эҥин диэммит маннык аттараммыт кытыннарабыт уонна антағы дьиэ эмиэ дьарыктыыбыт. Чэ, короче, тохтобула суох. Атастаһа диэн ман биирбит барар, иккисбит барар маннык. Дьэ адьахайдаах бу этэргэ дылы саха сирин көмүс көлүөнэтэ булла биир дии. Үчүгэй баатык холобура бу Контоев, Христофоровтар, Андрей Яковлев, Алексей Барламов дии олох күүстээх ааттара. Артур Федоров. Күүстээх ааттара. Олимпиада кытта тиийэҕит аны 2011 сылла 2001 сыллаахха аан дойдуга кыйгыт ону туоһулуур буллабат да. Дьэ онтон ити үчүгэй баайдык үлэлии сылдьан холобура күөгэйэр күҥҥэр сылдьан холобура туохха көспүтүн дии кыргыттарга ити ити туох биричиинэттэн көспүккүнүй? Ити буоллаҕына биһи интернаттаах этибит онно туох бу Евго общежитиетыгар олоробуттара. Онтуйбут оҕолору хаса да алтаттан дьарыктыыбын, күнүс үстэн дьарыктыыбын. Мала бүтүрүс Олимпиаданы баһара сылдьар. Кимниин Германны. Николай Николаевич, бу маны хайыахха, бу үчүгэй баай интэриэһинэй баайы туох вопрос. Бу манна буллаҕына кылгас тохтобул кэннэ кэпсэтиэхпит. Билигин буллаҕына түөрт мүтэлээх угуйукка барабыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Ханна да ыраатыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү радионан истээччилэр. Дьэ, тайм-аут биэриини быһа эфиргэ көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар Николай Николаевич Рожин ыалдьыттыыр. Халгы кэпсээн испиппит дьэ. Чой баатык үлэлии дьаҥҥыт дьэ, холобура 2005 сыллаахха дии, ыспап буоллахпына, дьахталларга сүрүн тренеринэн ананнын. Итини кэпсээрэ. Тоҕо туох биричиинэттэн? Мин университекка буоллаҕына кафедра аспыппыт, биһи астарбыппыт олох эрэй бөҕөннөн аһыллыбыта. Онно 4 сыл заведующий кафедра үлэлээбитим. Ол үлэлии сылдьаммын по совместительству була уонна тренердии сылдьабын. Уонна туох университетка интернатка 17 оҕону хомуйаммыт үлэлэтэ сылдьабыт. Олору кытта икки тренировканы ыытабын күҥҥэ. Онтон икки тренировканы студеннары кытта ыытабын. Онно олох быстан киирэн барбытым били били аны параллельно түбэһэн хаалар мунньахтар Адым совет очуона иһибэт мунньаҕа эҥин. Аны бэйэм туохха эмиэ үлэлии сылдьабын үлэлии сылдьыбытым кандидатскайга. Ол иһин маннык буоллаҕына короче выгорайдаалыһыбын төрүт кыллыбат дьыаланы наһаа необъятное объятельство диэн конкретно дьоҥҥо үлэлиэххэ наада эбит диэммин онтон уолаттардаах барбытым онно туохха Нерюнгригэ Нерюнгриттэн ол ол же кыһыныгар чемпионат Тарского үһүс миэстэ буолбуппут команданы. Оччоҕуна 2005 сыллаха Нерюнгригэ бардын диэ. Көһөн. Көһөн. Үлэлии. Үлэлии. Ото ыҥырбыттара. Кэлэ Нерюнгри хайдары маннык түһэн хаалла. Тустуутун тустуу таһымын таһаарыахха наада диэн. Алексей Алексеевич Парников диэн дюша директора ыҥырбыта. Ону тиийэммин Бэйэм наһаа үлэ бэтэрэтэ үлэ наһаа маннык кэҥээн хаалбыта. Арый эмиэ эмиэ даҕаны ыраах кураттан ыраах былаадьа. Онно оттон этэргэ дылы ньуччулы тэхха непаханное поле былаадьа. Үчөйдүк күүскэ ылсан туран үллээбэтэх иддэрэ. Уонна киһи обычно туох нормальный мастер бэттин мастерскойда буолуохтаах. Ол иһин буоллаҕына холобура Мин Нерюнгри тиийэммин хайдах ханаабыппынан үлэлээтим диэн. Усулуобуйаны барын тэрийдэхтэрэ дии. Ото тэрийитэ да диэн онно суох буолар. Холобура, Нерюнгрим питание да биэрбэт, туох да биэрбэт. Просто онно олороммун үлэлээн мин этэбин эһи тулуйуохтааххыт сборная команда Россия сборная командата киириэххэ ыарахан диибин. Онтон онно киирдэххитинэ уже проезд, питание онно маннык кэлии барыы өттө барыта. Ол онно засипис гыныахтаахпыт диэн. Дьэ, этэргэ дылы дьахталларга эмиэ хаамы улахан ситиһиилэр ити эн үлэлиир кэмҥэр дии. Туох да кистэл буолбатах, ол баар буолла дии. Анастасия Шавлинская, Екатерина Мельникова, Анастасия Табаева этэргэ дылы аан дойдуну Европаны кыайбыттара дии ити юниордарга эдэрдэргэ онто улахан да дьонуҥа таххан бараннар бэккэ киси Россия лидердэрэ буолбуттара дии буолбуттара Еригиҥҥэ мислэһэллэрэ элбэхтэ Россияҕа аан дойду кубогар дии өссө Мельникова туохта кандидаттарга баар этэ диэт Олимпиадаҕа барарга онно үллээбит ити Туох тиийбэтэ дии саныыгыный? Холобура, Олимпиадаҕа тиийэ. Дьиҥинэн барыта баар курдук этэ. Кыргыттара кытта үлэлэһии хаамы ыарахан өттө ханныгый? Кыргыттары кытта үлэлэһии буоллаҕына, это бастаан үлэлиирбитигэр чэпчэки этэ. Холобура, адьахайдаан истэллэр киһи тылын иҥин. Сарсыарда алтаттан эм дьарык, 11-тэн дьарык, биэстэн дьарык. Онно эбиллэн киирэн барбыттара үчүгэй баҕайытык. Онтон буоллаҕына анартах Россия тиийбиппит арыычча туохтар эбит. Нагрузкалара кыра баҕайы эбит. Онтон буоллаҕына улахан сборнай кыргыттар буоллаҕына мин кыргыттарбын мөҕөөрү гыннахпына тугу эн мөҕөҕүн бэккэ үлэлии сылдьаллар буолта дииллэр онньананнар тормозка анньаастылар урукку курдук объему ылбатта былабы оннук оннук арый хынньалаҥ оҕустуга дьалан арай ол ити 2012 сыллаахха туохха. Чемпионат России бэлэмнэнэргэ Заросляк диэн туох баар. Карпат хайаларыгар база баар. Боростуой база. Только ким да суох онно. Онно биэс кыыс диэммин дьарыктаабытым. Онно олох туох да суох, телефон да хаппат сирэ. Онно ынырыктык үлэлэтэн кэлэн баран ол Мельникова Гольцы кыайбыта төрүт. Төрүт тулуппатаҕа уонна. Функционально да кыайбыта, технически даҕаны баһыйар этэ. Мен онтон алдьархайын хайаабытым явно тустар буолла. Явно тустуохтаах да короче. Ону буоллаҕына кыыс буолан миэхэ этэр бу сиспэр имплантан олотторон бара сылдьабын диир. Диската дьаммыта. Ол бу кыра трамбаларым эмиэ буолунайдар диир. Билигин мин холобур трам куһаҕанын талан трамбалана хааллахпына ким миигин иитиэй хайыай диир. Вот. Саха иһэригэр саха иһэригэр буоллаҕына миэхэ кыһамматылар диир. Төрүт биэстэ улахан дьахталларга Россия призердаабыта биирдэ бастаата. Уонна оччолорго Россия призердаабыт уолаттар квартира ылаллар этэ. Ону биһиэхэ буола туох да суох. Даже нерюнгри да биэрбэт. Пустой. Ол иһин этэргэ дылы Гарантии нет диир. Ол иһин ыал буолан эрдэ барбыта дии. Аа, кэргэн тахсаабыт. Дигинэн эһэлгы тустуон эбэтэ дии. Короче, биир уолу сөбүлүү көрбүтүн олохмун тутан ылан тутан ылан баран барбыта дии. Илдьэ баран хаппыта. Кыргыттарга итин итинтитэ туох хоҕус дии. Барта контрол булан наада дии. Ханнара ыал буоллар да хаалан хааллап. Оннук аа. Нар көрө дии ханадым. Нар көрө кэпсэтэ дии нар. Ол өттө буоллаан аны мусульманин ол кэргэн тахсыбыта. Гасанов диэн судьялыыр игин киһи бар мында. Манна Дьокуускайга эмиэ кэлэ сылдьыбытым. Ол ол дьонуҥ буоллаҕына хайыылар буолааччы. Мээнэ онно сүүрдүбэттэр. Таһарбаттар дии. Уже былаат баннар баннарбыттар этэ. Ээ дии. Вот ол Түөрт оҕолоох билигин. Түөрт оҕолоох дии. Ээ элбэх эбит дии. Оччоҕуна аны билсээччигит дуу улаханы билсибэт да буоллаа дии. Билсээччибит. Төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлээччибин мин. Ээ ол ата тустууттан олох тэйдэҕэ дии. Тэйэн тэйэн буолла. Оннук буолар. Тренердыыр холобур көҥүллэмэт буолла батта. Табаеваны кэпсэтэбит. Табаева тренердиир. Аха. Табаева Артем Ефремовтын тустук ол мастардыын Да, да. олороллор дии. Ыал буолан. Сөп. Аны буллаҕына ол кэнниттэн эмиэ уон сыл үллээтин. Кыргыттарга. Наар уон сыллыы үллүүр эбиккин. Уон сыл үллээн баран бүттүн онно төттөрү туоха кэлдин. Шыбысыымҥа. Туоха кэлбикини? Олимпийский эрэ училищетыр. Төттөрү Шыбысыымҥа кэлбитим. Эһок. Те куракка эр дьону кытта үлэлии кэлбитин. Эр дьону кытта. Эр дьону кытта үлэлии кэлбитин уонна сотору кэминэн Владимир Егоровтын үлэлээсин. Куракка кэлэн бараммын туохха тахсыбытым. Чурапчыга тахсыбытым. Эмиэ дии. Икки сыл Чурапчыга үлэлээбитим. Бар туох нормальный оҕоҕо түбэһэммин үлэлэһиэм диэн индивидуальный үлэ наада эбит. Ити ол сен манна группаны сылдьанарыҥын улахан мастары ииппэххин. Ол иһин буоллаҕына биир эмэ үчүгэй оҕо түбэһиэм диэбитим даҕаны практически хайаабатым. Хөп түбэһэр оҕону кыайан булбатым. Онтон уон сэттэ сыллаахха Владимир Егоровтын. Итини Владимир Егоровы кытта хайдах үллэспиккитий? Аха. Итини кэпсэ. Кэпсэ. Уон сэттэ сыллаахха төттөрү манна кэлбитим куоракка. Ол кэлбиппэр буоллаҕына училище директора Алексей Алексеевич Филиппов короче Владимир Егоров тренерэ суох сылдьар эн үлэлэһэр кыахтааххын да диэбитэ. Аны мин бастаан Володины көрсүөххэ диэтим. Оттон көрүстүбүт, кэпсэттибит. Онтон Короче, тренер тылын истэр эҥин буоллаҕына, бэйэтэ желаниелааҕын биллэрэр буоллаҕына, Аны результакка үлэлиир диэн адьаха ыарахан. Ол бүгүн олох дьиикэйдик быччыннарын олох хам тутуохтара да үллэн бар хассын дьоннук эмиэн үллэн кирэн барыахтаах. Аны киһи нормальный киһи сороҕо сүрэҕэ диэхтээйин буолла диэн. Туйаан халыаххын. Ону табыллыбат буолла диэт. Ол иһин буолаҥын сим гоняйдааҥҥын турараңҥын үлэлэтэн. Оччоҕо түмүк кэлэр була. Түмүк кэлэр була. Оннук үчүгэй баҕайы үлэлээбиппит. Ону барытын ылынна диэ. Ылыммыта. Ол иһин даҕаны олох күүскэ эбиллэн барбыта. Эбиллэн баран эйигин кытта сылдьан бастакытын Европаҕа боронсан ылбыта дии. Боронсан ылбыта. Ити хас сыллаахха этэй? Ити хас сыл? 19. 19 икки сыл үлэлэһэн баран дии. 19-ка ылар. Онтон хүрбэҕэ да Сүүрбэҕэ быылаҕа. Онтон хүрбэҕэ аан дойду ээ Европа чемпиона буолар. Европа чемпиона буолар. Аха. Дии. Ол ата холоро онтон тоҕо бүппүккүтүй? Хас сыллаахха бүппүккүтүй? Бииргэ үлэлээн. Бииргэ үлэлээн ол Европа чемпиона буолуон буолуон иннинэ былах. Сыл аҥарагын бул. Иннинэ бүппүппүт. Ити миҥэ тугум суох буолаабыта. ССП-га хамнаһым быһыллаабыта. Проеһын иин охлаабыт. 0,25 чтоб проеһынан иин туһанар курдук гына бар булуктаата хотя бы. Онтуйум буоллаҕына онтуйум быһылла хаалла уонна кэлэр барар кыам буолук буолла. Сөп. Онтон ыла холобура атын оҕолору көрдүүгүн буллаа дии. Оннук. Онтон бу былырыын быйыл буллаҕа дии үөрэ истибиппит Виктор Яковлевы кытта боронсу мэтээли ыллыгыт. Дьэ ити Виктор Яковлев эдэр талааннаах уолу дьэ хайдах булан ыллын? Итини эмиэ биһи кэпсии дьүппү гына хатылыахха. Аха. Урут манна куоракка үөрэммитэ. Онтон короче уһуллан үөрэҕиттэн уһуллан үөрэҕин кыайбакка да хайабакка да короче инимэниктэн туохха онно Дюша тиригэ киирэ сатаабыта Дюша тиригэ киирэн баран эмиэ дьарыктаммакка хайаабакка мээнэ сылдьыбытыттан дойдутугар бараабыт Эдьигээҥҥэ короче Эдьигээҥҥэ баран икки сыл мээнэ сырыттаҕа дии Короче, үс аҥар сыл вообще көбүөртэн бараабыт киһи. Тиийэммин, короче, кэпсэтэммин хайаатахпыт. Төттөрө аҕалаан. Агитациялаан үлэлиэххин наада. Жиганскайга туох да суох, интернет да суох, туох да суох, вообще голяк буолла. Сөп, онтон хайдах үллэстигитий? Аны көрдөххө хытыы-хотуу баҕайы уол дии. Этэргэ ити хайдах биир тылы булаҥҥыт кинини үчүгдүк үллэттин. А то хим биир мотивациятыгар хайыр булан давигынан. Баҕара ханнык ханнык результакка диэри баҕараҕын онно Онно холобур требование төһө нагрузканы биэриэхтээххиний. Ну, кинилэр уже бэйэлэрэ уже билэллэр. Мин этэр буолан деп. Бачча нагрузканы оҥордоххуна эрэ манна баар буолаҕын диэн. Ону билэллэр, ол иһин буоллаҕына оччо ону баҕарбат буоллаххына хайда үлэлиэхпитий үлэлээбэппит дии буолам. Дьэ, онтон Россияҕа чаҕылхайдык тустан боруонса мэтээли ылла, ол кэнниттэн бүтэн хаалла. Дьэ, билигин хайдаҕай балаһыанньата? Быйыл сайын туох Кавказка Кисловодскайга иккис буор уонна биир Занага диэн Осетия хайа хайалаах сиригэр баар базаҕа үлэлээтибит. Сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбиппит. Онтон кэлэн баран бу Сентябрь уонна октябрь ыйдар олоччу ыалдьаалла. Күөмэйи ыалдьар, ириҥэрэр, быччакайдара тахсан кэлэллэр иннилэр. Ону оттуйбут ити эмтэн, араастаан эмтэн. Билин үчүгэй курдук буолла үлэлии сылдьар. Кадете туора вирус киирэн ду хайаан ду өр баҕайы тахабакка Ковидты сылдьыбыта быһыылаах кини. Онтон буоллаҕына Чэ билигин нормально үлэлээтэхпитинэ билигин даҕаны син бириэмэ баар Ярыгиҥҥа дылы. Декабрь, январь. Оччоҕуна Виктор Яковлев билин халгыы 6-11-гэ тустар дуу, 6-15-ке көһөрдү? Кэлэр сылга алтан бииргэ тустуо. Алтан бииргэ да? Ыйааһына хаһай? 66, 67. Ээ, үчүгэй. 66 ча. Диэххэ. Иргиҥҥэ чон 61-гэ көрөбүт дии. Аха. Дьэ доҕоттор, билигин эмиэ сотору кэминэн тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн дьэ Николай Николаевичка тугу биэриэхпит ыйытыы. Ити ааспыт аан дойду чемпионатын көрбүт буолуохтааххын. Бу Олимпиада киирбэтэх ыйааһыннар. Онно дьэ Оно диэн Японец Жапон уола бэртээхэйдик кыайда дии барыларын. Ити систиэмэтин, ити тугун уосанан тустуутун үөрэттэҕин дии. Ол ону эмиэ бэйэн санааҕын этээр. Ити ити инник тустар уолаттары хайдах кыайыахха сөбүй? Аха, ити туһунан бэйэн санааҕын этэргэ көрдөһүөхпүт. Чэ, күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр билигин эмиэ 4 мүнүүтэ хынньанабыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт, ханна да ыраатыман. Дьэ күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, халгыы кэпсэтэбит. Николай Николаевичтыын манна тохтобул кэмигэр эмиэ кэпсэтэ олоробут. Аха. Дьэ, манна Николай Николаевич үөрэнээччилэрэ хуруйаллар, ыйытыы биэрэллэр, туох дииллэр. Баһаалыста Андрей Яковлевы дьэ аан дойду кубогар, Еригиҥҥа хайдах бэлэмнээбит туһунан ыйыт диэтилэр. Дьэ эрэ кэпсиэххэ эрэ. Андрей Яковлев аатырбыт биһиги тустукпутун аха. Дьарыгыҥҥа бэлэмнээһиммит буоллаҕына то антах бараммыт сбордаммыппыт. Красноярскайга дии. Красноярскайга. То биир сбор. Ол иннинэ буоллаҕына Ярыгиҥҥа биир-икки сборунан бэлэмнэммэккин. Холобура сайыны быһа үлэлээбит буоллаххына күһүнү, кыһыны быһа үлэлээбит буоллаххына тугу эрэ ситиһиэххин сөп. Ону буоллаҕына Андрей Яковлев мин Артур Федоровтааҕы кытта үлэлиир ырыттахпына бэйэтэ хаччытынан Кисловодскайга тиийбит этэ. Ээ. Это туох били тэрилтэтин тугар профсоюзнай линиятынан бакатахта. Ол тиийэн баран миэхэ кэлэн хайаны дабайан тахсан миэхэ кэлэн дьарыктыгын дуу диэбитэ. Хатаан дьарыктанар кыаҕа суох сылдьабын диэбитэ. Оны мен оттон бэйэм баҕаран кэлэр буоллаххына дьарыктыыбын диэбит. Наар иннэ диир эбиккин дии. Кыдьык бастаан ону ыйытыахтаахан буолла. Батта баҕарар буолла. Күүскүнэн баҕарбат киһини дьарыктаан туһа буолла. Онда баҕар бастаан сөбүлэһэн сөп уонна кэнники пошел диэн эмиэ буолла. Вот. Ону сөбүлэспитэ. Барытын тренер дьээбэлэннэммин этэбин туох диэн смотри пункт номер один диэн баар буолааччы Хөбүлэспитим хөбүлэспитим батта диин. Тренер всегда прав диэн бастакы, бастакы пункт. Онтон иккис пункт если тренер не прав смотри пункт номер один диэн. Ол курдук. Онтон туох буолла дии бэлэмнэниибит син биир бастакыттан тугун организациятын кыайан холобур үлэлиир возможно кини онно милициялии сылдьан кэргэн бастакы кэргэнин кытта олорор этэ практически дьиэлэрин аанын тоҥсуйа тоҥсуйабын туруораммын онтон сыыйа дьэ уже уверенно киирэн барда Урукку өттүгэр свободно сылдьар киһиэхэ ыарахан буолла. Өйдөнөр. Ону онтон сайыны быһа оннук үлэлээн бараммыт. Бастакы ылбытыгар иккис сылбытыгар кини результат оҥорбута. Бастакы ылбытыгар үрдээх үчүгэйдик бэлэмнээх этэ. Ол сылдьан буоллаҕына тугу электричество электрическэй туохха чэй оргута сылдьан ол электричество быатыгар маннык үрдүгэр олоро түһэннэр буутун буһара ааспыт Инэн буутун буһарбытынан сылдьаннаран биир биир куруук тустубута кыайбыта ол гынан буута ньылбырыйаабыт онтон балыыһа баран түүннэр дьаҥайбыта буолбута Онон, онон тустан бүтээбиппит. Онтон иккис сылбытыгар ол хайаабыппыт. Этэргэ ылыстаххына хин биир туора уолаттарын көрдөрөн иһэллэр эбит батта дии. Хайдара хин биир ис иһиттэн биллэҕин батта дии. Хайдах улахан кыайыы кэлэрин дии. Аны быллаан ити кими хайаарына Герман Контоев. 2001 сыллаахха ити сааһыран баран бастыыр. Итиннэ Холобура, ситиһии төрдө туохханый? Ситиһии төрдө эмиэ тохтообокко үлэлээһин. Тохтообокко үлэлээһин. Эмиэ системно баран иһэр. Уонна ити Тарасовалаах эппиттэрин өйдүүбүн. Туох ошибка баар буоллаҕына тут же көннөрөн иһиэхтээххин иннин. Олох спортсмен аттыттан уонна үрдүттэн түһүөхтээххин. Бэйэлэрэ оҥоруохтара диэтэххинэ оҥоһуллубат, ол хаалан иһэр. Онтуйум оҥоһуллубатах дьыала ханан эрэ баар буолара ол онно аҕаланнар накаастыыллар. Герман Контоев этэн турар дии. Холобура, Николай Николаевы бары олус күүскэ убастыыллар. Хаһан даҕаны этэргэ дылы бу этэргэ дылы туора куһаан дьаллыкка ылларбата, хаһан даҕаны маннык туора аргы ыттаах дуу, табахтаах дуу, табах ыттаах дуу кэлбэтэх. Олох дьыалатыгар ис дууһаттан бэриниилээх аҥардас бу 2001 сыллаахха бу ити Болгарияҕа Герман Контоев кыайбытын кэннэ наһаа уруйдаабакка айхаллаабакка тута атын киирсиилэри көрө уста сылдьыбыккын дии. Итинник холобура ровно Коркин курдук. Коркин эмиэ Япония баран устан кэлэр дии. Дии онно уолаттар оннук курдук эмиэ методика ити ыллаҕан дии Улуу Коркинтан. Типа, типа. Инник устан үөрэтэ ударсааччылары аан дойду лидердэрин албастарын үөрэтэҕин булабат да. Вообще туох диэххэ киһини тустуу тардар үлэлииргэ уонна вообще тустууну билэргэ интэриэһинэй. Хас быраабыла кыра-кыратык уларыйдан аайы методика подготовка уларыйан иһэр, техника уларыйан иһэр. Дьон холобура психологический туохтара эмиэ уларыйан иһэр. Дьэ ити үөрэттим үөрэтэр туохтааххын дии бэйэн үгэстээххин туохтары аан дойду лидердэрэ. Онтон дьэ быйылгы аан дойду лидердэрин анааран көрүөххэ. Дьэ ону диэн чаҕылхайдык бастаата. Ити холобура уолу хайдах кыайыахха сөбүй? Барыларын кыайда дии. Заур Угуев диэн этэргэ сахаларга хотторботох киһини 11-2-гэ кыайда. Онтон былырыҥҥы аан дойду чемпионун Оруджевы 12 нуулга кыайда. Олох этэргэ тамнаттаан бистэ. Холку баай. Бастакы разрядтаах киһини тустуугу бырааттаан бистэ. Ити уолу туох диэххэ сөбүй? Ити кини скоростаах тустук функциональный. Ол сэнэн японнар бары скоростаахтар. Түргэнник тусталлар. Өскөтүн спортсмен түргэнник тустар буоллаҕына контагынан эрэ кинини нейтрализуйдугун. Эйитин баайыахха наада, хонно оннун диэххэ наада, төбөтүн диэххэ. Нар баайа диэххэ наада дии, тууда оҥотторбокко. Контрольга тута сылдьыахтаах. Вот. Мин саныахпар сотору кэминэн иһин биир хайыахтара. Күлүүс күлүүс булуохтара. Булуохтара. Булбатахтарына даҕаны ити редкэй оҕо аһара талааннаах түргэнэ диибин диэн уверенная диибин диэн саҥаран иҥэрэн төрүт. Инник дьоннор үөскүүллэр иһин биэрбит. Биһиэхэ холобур ити Сайтиев, Фадзаев курдук Дьоппуоннарга бэйэлэригэр Асаму Ватанабе диэн барыта биир да баалы биэрбэтэх киһи. Ол гынан кинилэр бэйэлэрин периодтарын толору ылан бараннар син биир туруллар буолар. Омуктарга бараларыгар бааллар итинник дьоннор. Дьэ, Абазгачи Магомедовы кытта көсөхтөөхпүн диэбитэ, онно кинини кыайдахпына биирдэ толору аан дойду чемпиона курдук хананыам диэбитэ. Ити көсөр түгэннэригэр арай. Мин холобура Магомедов диэки туохтуубун, охтобун. Потому что кинилэр базовай техникалар школалара аһары күстээх буолар. Ол иһин буоллаҕына син биир ити итиччэ үчүгэй күүстээх вызов оҥорбутун кэнниттэн син биир үчүгэй нормальный бэлэмнээх туох эрэ үөрэтэллэр булар. Туох эрэ ключ булан тиийэҕэ. Уонтуойдарынан күүстээхтэр ити туохтар. Дагестаннар. Николай Николаевич, онно бу саха норуота хаамыйтон ыраһанаата диэн бээн бэккэ билэҕин. Улуу Куоркун хитиспит итиитэ Байбал Пинигин, Роман Дмитриев, Александр Иванов биһиги 1976 сыллаахтан холобур олимпийскай мэтээл кэлэлик хаха тустуутугар. Ону итини холобура дабайар кыах баар дигинэн дии. Олох кыл мүччү хоттороллор. Олимпиадаҕа тиийэллэр уолаттарбыт. Быйыл биир харды хаалбытын кэннэ был. Де биир кыайыы хаалбытын кэннэ. Ону итиннэ туора кыра тиийбэт, наар кыра тиийбэт. Ити 2000 сыллаахха эн үлэлэспит Герман Контоевын, де 2004, 2008 сыллаахха Леонид Спиридонов. Бу 2000 быйыл была Арсадин эмиэ кыл мүччү Аял Лазарев. Итиннэ туох тиийбэти биһиэхэ? Эн ааҕар. Ото Олимпийскай цикл циклы бартын толору көрүөххэ наада. Бэйэ холобур олимпийскай цикл диэн буоллаҕына сыл хаалбытын кэннэ дуу, сыл аҥара хаалбытын кэннэ хамсаныылар бараллар эбит. Үптээн, кыччылаан игин эбит. Онтон самом деле был олимпийский цикл диэн биир цикл курдук манна көрүөхтээх. Түөрт сылы дии. Түөрт сылы. Ол иһин буолуо онно холобура подготовительный сыл туох диye функциональный үлэлэр сыллара эҥин диэх курдук маннык. Ол иһигэр күрэхтэһиилэр специально олохтолуллубут күрэхтэһиилэр наадалар эҥин. Ону барытын тутустахпытына холобура барытын тутуһарга олох сложно. Биһи наһаа олоробут хаччы үп суох. Ол иһин хим биттебэр ол. Холобура наар олох маннык баал-баал киирсэр үчүгэй турнирдарга киирсиэххэ наада. Олимпийскай оонньуур оннук батта көрөҕүн. Чэпчэки хуолу көрдөбөккө дии. Күстээхтэр кытта. Күстээхтэр кытта. То хороҕор чэпчэкини да ылыахха сөп Били киирэн спокойно бэйэтин увереннаһын тардар курдук. Хороҕор буолла ханнык эрэ бириэмэ буола-буола ламбойка быраҕан ныйсыһыннаран бал-бал кисер холобура нэһиилэ последняя секунда ылар иҥин курдуктар балаһыанньалар бааллар бат. Билин холобура 65 киилэҕэ иҥин уонча оннук киһи бар булу. Оннук буолар. Холобура, ити эмиэ кэттин дьэ холобура бу Рассадин ылан көрдөххө Рассадин буланы Олимпиада хылыгар эрэ хэттон төккө көһөр. Хэттон тө лидердерин тикисибэккэ. Дии, онно холобура эмискэ кэлэн кыйан кыйар устук буллаа дии. Устуга. Барыларын кытта маннык хыл айы кистен кистен дии. Нюанстарын бартын билер. Билиэх билиэн наада бу это була. Холобура Разумбир жабала бу таан басыгны киристе була. Онно тон ити Чермен Валиевы кытта эми быйыл киирсибитэ эрээри тон өссө элбэхтик киирсэн дии ити хэттон түөрт киилэ олох атын буллаа дии олох атын королевский вес диэн ааттыыллар күүстээхтэр түргэннэр техникалаахтар барыта баар Онтон була айаалбыт буллаана бэһис миэстэ буллар эрээри эми бүттүм диэн бара сылдьыбыта дии. Онно ити Олимпиада буоларын хаҥана тиийэн кэлэн дии. Онно театрга ылла барытын хайыр устук була. Онноор Фадзаевтаах ити кыайан хайаабатахтар, кыамматахтар. Олимпиада дьон аһары устук, дьон аһары бэлэмнээх буолар. Ол иһин буоллаҕына барытыгар до конца киирсэллэр. Хаамай эрэлбит билигин Лев Павлов дии. Онно холобуран туох сүбэлэри биэриэн этэй? Билигин улахан дьоҥҥо бастакы сыла буллаҕа дии улахан дьоннорго. Индивидуальнай үлэ үлэтэ элбэх буолуон наада кини. Кини физически иҥин хотторбот нормальный кыра аастаах уолга олох үчүгэй физиката барыта барыта баар. Только мин саныахпар индивидуальный үлэ наада. Дьонтон эн итиллээчин Герман Контуев үлэлэһэ билин кинигитта. Ити көбүөр үлэтигэр. Атын билбэтим. Наһаа сбордарга иҥин барыта барбат. Куок куок болар. Герман диye. Туох. Что за не знаю. Баҕар числится уонна булуо баҕар ыыппаттара буолуо Ача кини олох ити ичи улахан класстаах тренер аттытыгар сылдьыахтаах дии итинникке. Обязательно буолла дии. Барыта постоянно көннөр сылдьар, постоянно кулгааҕар манна хайыы сылдьыахтаах. Оннук билин чана Николай Данилов онно Герман ити иһи курдук тандем курдук сылдьыахтаахтар дии. Оннук буолуо. Увараптын сылдьыбыккын курдук. Оннук буолуохтаах. Николай Данилов оҕо оҕо эрдэҕиттэн эрчийэр кини тылын истэр тренерэ уонна билиҥҥи көмөлөһөөччү тренер курдук Герман сылдьыахтаах. Бэйэтэ бэйэтэр хаалыахтаах. Улахан спортсмен. Вот. Оччоҕо кырдьык ити тандем күүһүн иһи көрдөрбүккүт. Дьэ, Увараптыын ити Николай Николаевич Рожин үллээҥҥит олох этэргэ биир эрэ киһини буолбатах, олус элбэх киһини Олимпиадаҕа аан дойдуга тиийэ үүннэрдэххит Онон буоллаҕына ити тандем күүһэ диэн биир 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 төбө үчүгэй, икки төбө өссө үчүгэй буолла. Онон буоллаҕына Николай Николаевич бит чааспыт аһаҕа уста. Онон билигин даҕаны үлэлии хамсыы даҕан өссө төгүл үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибит уонна халгыы дьэ үлэлэһэҥҥин эдэр уолаттары таһаара тур. Өссө даҕаны мин санаабар элбэҕи оҥоруоххун сөп. Билигин баай опуккунан. Аха, онон ситиһии олох эйигин кытта ситтиһи аргыстаһарыттын. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, оттон бүгүн биһиги студиябытыгар убаастабыллаах Николай Николаевич Рожин ыалдьыттаата. Онон өссө даҕаны биһиги сырдатан иһиэхпит, кини иитиллээччилэрин ситиһиилэрин. Хас чэппиэр ахсын тайм-аут биэриини көтүтүмэн, чөл чэгиэн чэбдик буолун уонна аныскы эфирдэргэ эмиэ маннык курдук интэриэһинэй ыалдьыттары ыҥыра туруохпут. Аныскы эфиргэ көрсүөххэ диир.